Tere! Minu nimi on Simo ja toimub kolmapäevane jutuvestmine minuga. Ja seekord käsitleme hulga huvitavaid teemasid, mis on juhtunud see nädal. Ja nagu näete, siis sain kaamera kvaliteedi paremaks läbi selle, et võtsin kasutusele telefoni. Proovin varsti ühendada ka mikrofonid telefoniga ja siis saame väga hea hääle kvaliteedi. Ja siis on asi juba ikka väga professionaalne ja väga ametlik. Aga tänased teemad, et mul on spikrina siin kõrval veel olemas arvuti, kus ma vahepeal vaatan, mis värk on, et liiga meelest ära ei läheks asjad. Aga üks selline põhiteemadest, mille võtaks kohe ette, hakkaks teda närima. Hakkame temast läbi närima, nagu hiirekesed kapis. Iga öö käin kiusamas ühte hiirekest, kes meil kapis käib krübistamas. Teen kurjasid hääli ja saadan talle pilte, et mine minema ja siis mõni öö jääbki tasa. Noh, ta krübistab, see söömine ei häiri mind. Aga selline raamat siin, Delos, Uue Lemuuria ilmutused. Ja mu armas naine Mirjam loeb seda praegu. Need on sellest täitsa vaimustuses. Ma ka kunagi lugesin seda. Käisin rahvusraamatukogus. Käisin seal tegelikult paljusid huvitavad raamatud lugemas. Aga mulle meeldis sealne atmosfäär ja interjöör, kuidas mõõda neid suuri treppe sai üles minna ja võtta omale sellise meelepärase raamatu sobivas sellest saalist ja istuda seal lugeda ja tunda sellist nagu mingit tarkuse võimsust, tarkuse jõudu. Et on nagu kaks sellist jõudu, mida mehed endas arendavad. Aretavad isegi. Üks on see musklijõud ja teine on see tarkusejõud. Kumba sina aretad? Võibolla aretad sa mõlemat. Võibolla oled sa hoopis naine. Siis on juba teised jõud, mida aretada või arendada. Aga igatahes käisin seda raamatut lugemas seal ja väga-väga äge oli tol ajal. Ja oli veel üks teine raamat, mida ma käisin nii-öelda keelatud osakonnas lugemas. Tegelikult see oli viimasel korrusel mingi kunsti ja taoliste raamatute nurk. See oli palju arhitektuuri ka. Ja käisin seal lugemas ühte raamatut, mis rääkis leiliinidest või siis draakoniliinidest. Kuidas iidsed inimesed kündsidki mööda neid maajooni läbides hästi sellise sõva tunnetuse ja poeetilise tunnetusega maailma. Nähes neid kaugel neid märke ja samas oldi ühenduses selle maa väljaga. Sest enne vanast inimesed ju käisid enamasti palju jalu. Mäletate Aleksandr Suurt, maailma kõige vägevamat, suurimat vallutajat. Tegelikult on neid teisi vallutajat ka olnud. Aga Aleksandr Suure armee, millega ta marsis välja Aasiasse Kreekast. Nad olid kõik palju jalu, sest tol ajal kreeklased ei kannud jalanõusid. Rooma ajal tuli moodi sandaal ja siis põhjala inimesed on kannud ikka vilte ja asju talvisel perioodil. Aga viltidel on ka see asja, et nad tehti nahast ju, et neil on maandav toime, ühendus maaga. Ja siis lugedes seda raamatut, mis rääkis niist leiliinidest ja asjadest, ma rändasin sellega koos nende tuultega ja nende teedega ja nautisin ohtsalt. Ja siis oli teine osakond, kus ma käisin, milleks oli see osakond, kus see Delose raamat on. Ja kui te vahepeal olete siin kohal ja kuulate, siis võite teha lahti meie selle veebilehe. Ja siis teine asi,
et võite küsida küsimusi, et mul on siin arvuti lahti, ma näen, et mis värk on, kui keegi küsib midagi. Et küsige küsimusi ja vaadake meil seda veebilehte ja andke tagasi sidet, et mis seal toimub ja mis seal, mis keeles üldse lahti tuleb, kas tuleb inglis keeles või eesti keeles lahti, sooviks teada. Ja mida te näete seal? Mis on selle... Need kaunid muljed. Ja, aga siin on teile see raamat. Ja loeme siit ühe tükki. Võtan enne longsuks. Teeme praegu hapendatud kasemahla. Et käin korjamas kasemahla ja saime mingi 3 päevaga kasem 5 liitrit mahla. Et nii, telos. Ja võtsin lehekülje number 116 lahti. Ja loeme lõigu. Kõik teised katsed teie terviklikkust taastada nurjusid. Seepärast austategi teie vaba tahet jumalike energiaid kuritarvitada. Nüüd aga on silmapiiril säramas löömas uus koit. Märkimisväärne osa inimkonnast on omandanud sel raskel teekonnal palju teadmisi ja suure tarkuse. Ning on omal vabal tahtel valinud naasmise terviklikkusesse. Suure armastusega on allikas oodanud teie naasmist, et taastada kõik teie algsed jumalikud omadused. Teie lunastusaeg on lähedal ja kõik, mida te näiliselt kaotanud olete, antakse teile tagasi. Tegelikult ei ole mitte miski kunagi tõeliselt kadunud olnud. Teie jumalikust ei saa keegi teilt ära võtta, sest see on teie tõeline olemus. Seda üksnes looritati, et võimaldada õppetunde ja kogemusi, mis arendaksid teie arusaamist ise enda jumalikusest. Te lahkusite kodust üksnes selleks, et asuda tagasi teele, ning nüüd seisate te hiilgava ja suure joonelise taas ühinemise lävel oma tõelise olemusega. Meie teloses näeme teist erinevad üksnes see tõttu, et kehastame lakkamatult ja pingutusteta täis spektrit ise enda kaasa sündinud jumalikkusest. Tänu teele, mille oma arenguks valisime, taastasid kõik meie jumalikud omadused juba kaua aega tagasi. Teile omase jumalikuse taastumise toob teidki kiiresti tagasi jumaliku armu sisse, mida me oma praegusel arengutasemel naudime. Me oleme otsustanud jääda siia sellele tasandile, et oodata päeva, mille saame liituda maapinnal asuva maailmaga ning näidata teile teed. Loodame aidata teil peagi emmata teie võimsa mina olen kohal oleku kogu täiust ning seda ka igapäeva elus kehastama hakata. Siis mõistate, et me oleme teiega ühesugused. Aga mis see telos on? Et lugesin katkendit telose esimesest raamatust Uue Lemuuria ilmutused. Ja mis see telos on? See on Lemuuria põgenike, võiks öelda põgenike kogukond, kes elab Shastamäe all, sellised ülivõimetega inimesed või võib öelda, et inimesed meie sellises praeguses definitsioonis. Ja nad on säilitanud enda ülivõimed oma kontakti sellise jumaliku kohalolekuga ja tajuvad kogu seda tunnete täis spektrit. Ja huvitav on märgata, mis viimasel ajal toimubki, et mis me kollektiivselt läbime. Meie planeet on liikunud sellisesse kohta universumis, kus
meil on vaja hakata taastama oma terviklikkust, oma jumalikkust ja lõpetama iseenda terroriseerimise ära süngete mõtetega, hirmuga, puudusega. Hakata tundma, kuidas siin on varakus, jõud, hea tahtlikkus, armastus, mis on domineerivad jõud, mis juhivad meid, mis annavad meile energiat, mis täidavad meid. Ja see jaoks on meil välja mõeldud selline kollektiivne hinge pime öö. Kogu see asi, mis siin globaalselt toimub, see on hinge pime öö, kus me kogeme tõelist põlemist, läbi põletamist, kus meie olemus läbib neid kohtasid, mida me oleme ignoreerinud, varjanud ise enda eest, soovimata näha neid aspekte ja läbi selle tekitanud kurja ise endale. Sest välise vihkamine on ise enda vihkamine. Väga lihtne, väga lihtne. Loogiline ka. Okei, aga kuidas see praktikasse panna? Kuidas see kehasse tuua? See on raske. Aga siis, kui meid surutakse, surutakse ja surutakse, siis lõpuks avaneb. Ja mida me otsime tegelikult? Me otsime toetavat platvormi. Et senine süsteem, mis meil on, see surub pealt meile peale, ämblik võrguna. Surub, üritab alla suruda inimolemust, tema potentsiaali, et siis natuke süüa. Ja nüüd see süsteem on oma survet suurendanud, sest inimolemus on ärkamas ja inimolemus on varsti nii tugev, et see vari, mis meie üle valitseb, ei suuda meid enam lämmatada. Ja ta proovib teha see viimased lõkkeid ja siis meid on kogemata veel juhitud selle varju poolt sellesse kollektiivsesse hinge pimedasse öösse, kus me hakkame välja tooma neid juuruskumusi ja puhastama oma sisemist olemust just selle agnitulega, südametulega. Ja mille me ehitame siis lõpuks peale seda pimedat ööd? Me ehitame nii-öelda kogukondliku juurter põhineva ühiskonna, mis algab sellest, et me punume ämbliku võrgu, mis toetab, tõstab meid, et mitte keegi ei saa kukkuda, mitte keegi ei saa langeda varjude maailma. Põnev ju. Ja siis nii huvitav on veel märgata seda Agni jooga tulde, südame tuli, millest Jelena Röörich räägib oma raamatus Sõda. 34 aastal vist oli ilmunud. Hästi äge raamat. See on nagu piiblit loeks. Samamoodi lõikudena võetud. Ja Jelena Röörich oli siis... Tema mees oli Nikolai Röörich, kes on sellise... nii-öelda... kas futuristliku või sellise teatud tüüpi valgust täis oleva sellise maalikunstile aluse pani ja nad sündisid Peterburis ja Haapsalus on Röörichitele mälestuspink, sest nad käisid palju Haapsalus puhkemas ja lõpuks nad rändasid Altaisse ja kohtusid seal mingite väga võimsate olenditega. Ja sealt edasi jõudsin nad lõpuks Indiasse ja olevat ka pidanud nõu sellise Shambhala nõukoguga. Ja jõudsin need asjad, mida nad tegid ja nägid, ja tajusid, olid väga profetlikud ja ette nägevad selliste suurte muutuste ajastul, mille olid sellised suured sõjad. Et... Nad lõid mingit sorti sellise
teaduse ankru. Ja kui rääkida sest Agni joogast, siis ongi südames enda katkerinud osiste kokku toomine ja enda harmoniseerimine ja tervendamine. Tuues ennast kokku selleks, kes me tõeliselt oleme. Ja meil on palju tasandeid. Et viimastel nädalatel, mis on toimunud, on väga palju kanaleid ja tasandeid hakkanud avanema. Et seal Toompeal käies ja käisin Toompeal. Et luua rahu teadvust. Et need energiad praegu väga tugevalt saavad kokku. Mis on need mälestused Atlantisest ja Lemuuriast. Vaadake see raamat, mis ma lugesin teile, see Telose raamat. Et Lemuuria oli või selline naisenergial põhinev ühiskond, usaldusel põhinev, kus usaldati sest maa emakest. Ja seal valitses 10,000 aastat selline meister nagu Elmoria või Lamu. Kes ankurdas päikese koode sellele rahvale ja nad elasid hästi ühes koos sellise päikese valgusteadusega ja läbi päikese energia ja läbi biorütmide. Nad olid nii-öelda intuitiiv kõrgtehnoloogiline ühiskond, mis eksisteeris sadu tuhandeid aastaid. Ja üks hetk hääbus läbi sellise lõhe teise kõrgtsivilisatsiooniga, mida kutsuti Atlantiseks, mis põhines sellele meesprinsiibile, energiale, et kuidas oma võimeid kontrollida, kuidas luua siis kontrollitud struktuaalset maailma. Ja ka Atlantise olendid olid väga kõrgelt arenenud, väga suurte vaimsete võimetega. Ja nemad kasutasid sellist mõistuse tehnoloogiat, ehitasid seadeldisi ja masinaid. Ja siis oligi nende põhiline selline vastuseis, kas valitseda endast vähem teadlike liikide üle, või usaldada, et need vähem teadlikud liigid läbi lubamise on meie teenistuses ja on meil meiga koostööaltid. Ja siis tuli see selline vana kosmiline hõõrumine, mida kutsutakse Veenuse Marsi tüliks või ja tõmbeks kassi koera mänguks ja mida on kosmilisel tasandil Orioni vöö tsivilisatsioonid väga palju läbi teinud kosmoses sõdasid ja et kogu galaktika on selle sama kahe printsiibi tõttu võidelnud miljonid aastaid veider ju. Ja meie siin maa peal mängime läbi seda Orionist alguses saanud energiat, kus suured sivilisatsioonid hävitasid ise ennast, lasid enda õhku ja kadusid ära. Ja siis sama asi jätkus Veenuse ja Marsi peal, kus Veenusel loodi nii-öelda selline intuitiivne ühiskond, tundeline ühiskond, mis lõpuks hävitas ennast ise ära, sest nad jäid oma arengus seisma. Nad jõudsid nagu sellisesse teatud õndsuse seisundisse, kus nad enam ei tahtnud välja tulla. Ma teate küll, et vahest naistele meeldib magada ja olla teki all ja lihtsalt olla keras ja sa tahad olla. Ja seal Veenusel tahad nii väga olla, et planeet otsustas, et nagu kobige minema, laseme vulkaanid lahti, hävitame elu ära. Teil on vaja nagu edasi areneda. Nad olid nii kontaktis planeediga, nad teadsid seda ja emigreerusid suure lainena
Maale. Planeet Maa. Huvitav, siin on märge, et vaata, meil on siin maa, vee, tule, õhu ja eeter elemendid. Aga maa element, vaata, see tuleb meie planeedi järgi. Aga kui me läheme näiteks Marsil, kas siis maa element asendub Marsi elemendiga või Plutol Pluto elemendiga? Mingi Pluto, vesi, õhk, tuli, eeter. See on huvitavad mõtted. Aga mis teine paralleelplaneet oli Mars. Mars, kus oli mandukide või martiaalide tsivilisatsioon, meesenergial põhinev, mis oli ka algus hästi nagu väga edukalt nagu kasvas, toimis, see oli see dinosaurus moodi olendid Marsi peal ja hästi selline jälle selline mõtte ja jõu selline tsivilisatsioon. Ja siis nad mingi hetk kaotasid osa enda jumalikusest ära ja proovisid teha kunstmerkaaba, kunstvalguskeha. Ja mis siis juhtub, kui sa teed kunstvalguskeha? Lased ennast õhku, lasid oma planeedi ja atmosfääri õhku. Ja siis need ellu jäijad, kes nagu pääsid sellest, need palusid luba planeet maat, et kas me võime tulla siia ja õppida oma sellest. Ja tegelikult oli see suurem plaan, et hakata neid mees- ja naisenergiat omavahel kokku tooma ja ühendama. Siis tuli ka marslased maale. Ja siis meil olid tulevad dinosaurused siin. Palju olid sisalik. Siin on Marsi inimestelt tulnud sellise impulsiga. Hakati neid kõttima ja mõeldi välja mingi tuumarelvasid. Hajaks on igasugused sõdased olnud ja palju tuumapauke maa peal. Selle peale võtame kurkumjooki. Kui te vaatate näiteks, kas või need hiljuti siis tuuma kraatreid, võtate sealt kaardi lahti ja hakkate vaatama seda Põhja-Aafrikat. Saharas olid suured jõgikonnad, vesikonnad ja kogu see Lähis-Ida, Araabia poolsaar ja näha, et seal on nagu täiega paugutatud. Täiega hävitatud. Ja need kõrbestatud. Siis kõrbed tekivad eelkõige läbi siis see tuumareaktsioonide. Ja sama on ka Antarktika ja Arktis, mis võivad olla ka sfäär ümber maa. Ma ei tea. See lamemaa teooria tundub iga päevaga järjest usutavam, aga ma veel ei usu sellesse. Sest see telose sivilisatsioon asub ikkagi sisemaal. Oma vahel nad vastuollu minevad asjad. Aga põhja- ja lõunapoolusel käib selline karantiin. Jaa, karantiin. Energiapuhastus. Kui need sügavad energiat puhastuvad, mis on jälle teatud rasside poolt loodud sellised lahingud ja sõjad maal. Maa atmosfääris. Ja siis hakkasid need Atlantise lemuuria tsivilisatsioon. Algul oli selle lemuuria tsivilisatsioon, siis tulid, mis oli nagu Veenuse, hästi palju Veenuse energiat, Veenuse inimesi tulnud, kes olid siis vaikselt nende hüperboore ja jäänukitega hakkanud nagu omavahel semmima, paari minema, paarituma. Ja siis tulid need marslased, kui selle lemuuria kontinent, siis pakuti välja, et osad lemuursed hakkasid siis need marslastega läbima ja nad läksid, kolisid teise kohta ja tekis Atlantise maailm, tsivilisatsioon. Ja siis, siis jõuti selle kontrolli usalduse tuli nii mingi hetk, aga enne seda oli hästi palju võimsat, itüllilist, õndsat aega. Meie teadus on kohe programm, et me läheme keskenduda neile traumadele ja konfliktidele, mis on kõige vähem kestnud asjad üldse kogu maailmas. Aga see kuldne ajastu ja õndsusaeg, sellel on pöörame vähe tähelepanu millegi pärast. Lemuuria inimesed oli siin kuldajastul tohutult kirkad meeled ja laulud.
lõid maailma läbi laulude, läbi helide, läbi muusika. Atlantis inimesed lõid pigem läbi see mõtte jõu ja läbi oma tahte. Saagu nii ja sai. Ja mõlemad viisid olid väga, väga ägedad. Ja telepaatiline kinesteesia või telepaatiline levitatsioon. Või siis hoopis laulad omale kupli. Kuppel maja näiteks. Ja siis tekis sinna katastroofid. Üks mannel uppus, siis teine. Ja tulid need erinevad sivilisatsioonid, mis siin maa peal on olnud jälle. Ja kogu aeg on see sama mäng käinud, et selles suhtes vahet pole. Sama mäng on käinud. Ja need inimesed, kellest, keda on õnnistatud sellise lähisuhtega, neil on antud kuldsed võtmed, et tulla välja sellest mängust, leida õnnistus, õndsus ja rahumeel. Neil on antud kõige suurim võime lahendada enda sees olevad konfliktid, mis on ripakil siin südames ja õppida elama harmoonilise planeedi elanikuna. Et hästi vähe neid vabasid inimesi siin maailmas. Sest vaba inimene on see, kes elab hirmu vabalt. Kes tunneb õndsust. Või võiks paremini sõnastada. Vaba inimene on see, kelle tunne ja mõte realiseeruvad 100%. Eks siis ta on teadlik oma kõikidest tasanditest, oma kõikidest tunnetest ja oma kõikidest mõtetest on ta teadlik. See on vaba inimene. Ja palju neid on. Tuli numbrina umbes 10-20 inimest siin planeedil, kes nagu on nagu meie seas. Ja siis kui rääkida nendest, kes enam pole täitsa inimesed või kes on nagu need homospirituaalised, ehk siis vaimsed inimesed, nagu telose asukad, kellest alguses rääkisime. Ja siis on veel mitmed sivilisatsioone maa sees, mida kutsutakse akartaks. Ja sinna sisse pääsud asuvad erinevates tunnelites. Eesti all on tunnelid, Soomes on tunnelid, Brasiilias on tunnelid, tohutud palju. Selle kohta on hästi huvitavad dokumente ja ürikuid. Helsingi linnal on tohutu suurt tunnelite võrgustik. Nagu huvitav. Ja siis on see sisse pääsud sinna põhja ja lõuna poolkeralt. Ja siis kusagil 30-ndatel oli üks lendur, kes tegi sest ekspeditsiooni, et lennata üle nagu selle põhjapooluse esimesena või kõige kiiremini. Ja siis seal kohtus hoopis need hõljuvate laevadega, mis saksid tema seal lennukit eskortima ja viisid ta nagu maa sisse. Kus olid teised liigid ja paljud väljasurnud loomad elasid seal ja palju massiivsemaid elukaid oli. Ja siis talle lihtsalt räägiti, et nagu sealsed nagu elanikud soovivad saata maavalitsustele sõnumeid, et tõmmata tagasi see tuuma jõud ja seal on hävitavad tagajärjed. Ja kusagil siis kui need, aga siis see toimus ikkagist, jah, kas 30-ndatel või 40-ndatel, kui hakati nagu see kõik välja nagu mõtlema. Siis kusagil 40-ndatel, eriti 50-ndatel hakkasid need ufode nägemused eriti tugevaks muutuma. Ja see on juba selline teissugused sivilisatsiooni sekkumine. Et maa avas ennast tuuma ajastule. Taaskord, just täpselt taaskord, mis andis loa taas sekkuda nendel olenditel, kes on olnud kaua aega
suletud, kes samal ajal on aidanud ka luua sellist reaalsust, kus on see võrk, mis surub. Karma võre on selle nimi. Ja hakati neid taas sisse lubama. Ja siis toimusid huvitavad sellised eksperimendid. Inimesi viidi kosmose laevadesse. Ja mäletan ühte sellist, päris mitut sellist asja, isegi kui ma lapsena magasin. Ja kus mõnikord tehti nagu katus ja tõsteti pealt ära, siis mind nagu viidi nagu öösel kosmose laeva peale. Ja mitu korda viidi kus vanematega. Ja et ma nagu tõsiselt kartsin sellist öösel magama jäämist selle tõttu. Et sain sellise kogemusi ja ma ei osanud midagi teha ka. Aga siis nagu hilisemas elus oli üks hästi äge kogemus. Paljud räägivad nendest nagu hirmsatest reptiilidest, aga on ka siis sõbralike reptiile. Ja siis magasin ja maja ette maandub selline Apollo 13 videotel selline süstik tüks. Ja mis seal tuleb nagu selline skafandris astronaut välja ja siis võtame oma see kiivri peast ära. Siis on selline punane, selline krokodili moodi olendi pea. Ei, see suhtleb aga telepaatiliselt, aga tema nägemine on nii hirmus, et ma nagu... Siis näitab mulle pilti, et kuule tule kaasa meiega, et me näitame sulle kogu universumit, kõiki maailmu. No ma oleksin täitsa krampi ja jooksin tagasi nagu oma kehasse õppasin sisse. Nii ka ikka juhtub. Ma vahepeal vaatan, et kas keegi on midagi küsinud või kommenteerinud. Et see on ka huvitav. Aga siis nende UFO nägemistega ja kui selle hübriidlaste projektiga. Mis asja on hübriidlaste projekt? Et kõige rohkem hakati meie elu segama meie inimesed tulevikust, keda kutsutakse hallideks. Ehk siis inimsivilisatsioon, kes valis sellise jõukontrolli tee ja muutus lõpuks emotsioonituks, tundetuks ja nende kehad muutusid hallideks ja lühikesteks. Ja nad jõudsid oma aegade lõppu, oma liigi lõppu. Enam ei saanud palju neda. Sest kõik tunded on kadunud. Ja nad tegid ajas tagasi hüppe, et oma liiki päästa just selle inimteen naaga, kes oli selle nagu kahe tee vahel. Ja nüüd ongi nagu näha, kuidas ühiskondlikult ka, et kuidas üritatakse seda plaani sisse seada. Tahetakse mind nagu suruda sinna teele, et ma valiksime selleks halliks saamise. Aga inimkonda praegu ei saa enam mitte miski peatada, sest me oleme otsuse teinud juba kollektiivina. Mõned inimesed jäävad maha, aga neid on vähem. Kõrgemas plaanis meil on otsus tehtud liikuda siis vaba inimese ruumi, kõrgemasse sagedusse. Selle jaoks käivad ettevalmistused, selle jaoks käivad protsessid, selle jaoks ongi tulnud see kollektiivne hinge pime öö. Selle jaoks toimivad ka Eestis veidrad sündmused, kus tehakse rongkäike ja minnakse sinna Riigikogu ette demonstreerima. Et väga tubli töö, väga vajalik töö. Ja see kõik ongi selle Atlantise, Lemuuri ja Marsi, Veenuse. Kõik selle mängu nagu kokku põimimine. Et ei oleks enam seda kraapimist inimesel endalt sees. Ei oleks enam kraapimist ühiskondlikul tasandil, vaid oleks siin koostöö ja usaldus. Kontroll vajab usaldust ja usaldus vajab kontrolli. Need mõlemad koos loovad koostöö maailma, koostöö ühiskonna.
mida me väga vajame, mida me oleme väga oodanud ja mis on osa meie sellest tõelisest lootusest ja päritolust. Ja kui te siin olete vahepeal, kui te jälgite, siis vaadake meie seda veebilehte. Olen seda veebilehte väga kaua aega seda sahtlis nagu hoidnud ja täiustanud ja otsin nagu, noh, kuidas seda teha või mida seal pakkuda, milline see veebileht võiks olla. No mida te tahaksite seal näha, mida te tahaksite saada, et kuidas see kujundus on. Et täna hommikul tuli tunne, et võiks see veebilehe nüüd nagu avalikuks teha ja näidata, et lihtsalt korjata tagasi siida, et seda täiustada. Ja see on selle Merkaba Sound Healingu veebileht. Ja see ongi huvitav. See Merkaba Sound Healing on ka oma, et see kahepooluse taastamine, tasakaalustamine. See Merkaba aktiveerimine on hästi selline Atlantise moodi käitumine. Kus üles Atlantis see manner vajus ka selle tõttu põhja, et nad proovisid Marsil, nad lasid ennast õhku. Ja sinna mõttes, et prooviks uuesti luua tehisliku Merkaba, et oma teadust ülendada ja lasid omal mandri juhku, sest nad ei jõunud seda käivitada, muidu oleks planeet läinud kogu elu siin. Eks hästi? Ja see sound healing on see teine pool, mis on just see Lemuuria pärand, et läbi heli luua kujundeid, läbi heli luua maailmu, läbi heli tekitada harmooniat, läbi heli ehitada, nagu siin on harf. Ja siin on hääl, et läbi heli luua valgustunud inimene, virgunud, kirkusesse tõusnud inimolend, kes on vaba, kellel on võime tunda kõiki oma tundeid, ja kes haldab kõiki oma mõtteid. Ja tema mõtted ja tunded teevad koostööd, toimivad ühistel alustel, on ühises paadis. Ja kuidas seda teha? See oleb step by step, sammu haaval. Ja eriti praegu on väga intensiivne energia laine siin pikne siin maa peal. Väga palju kulisside tagus tööd tehakse. Väga palju. Olen tunnud viimased nädal aega, kuidas on hästi palju kanaleid lahti läinud. Tohutud pikk selline kanalite süsteem, võiks öelda. Millega on hästi lihtne häälestuda. Teatud siis selle põhiküsimustele, põhisoovidele ja saada vastuseid ime lihtsalt. Ja mõnes mõttes see teeb laisaks. Ja mõnes mõttes see teeb ka väga erksaks ja ärksaks. Et võiks ju igapäev tegeleda oma isikliku arenguga ja mõnikord saab üldse aru, et isiklik areng ongi tegelikult isenda eest hoolitsemine ja teha need asju, mida me naudime. Ja siis, kui tuleb see õige asi, et kui me tunneme, et siin on mingi väljakutse või mingi vastuolu, siis seda ka teha. Ka asjad, mis meid järjest nagu viivad alla, neid ei tasu teha. Neist me võime puhata, eks ju? Ja mida rohkem need kanalid enda sest tajuda, see rohkem hakkavad ka sellised loomispotentsiaalid avanema, see rohkem hakkavad nii-öelda mõtted ja tunded koos külla minema. Seda on väga-väga hea tunnetada, tajuda, siis kui te olete mõne palja ihuliikmega, siis jalgadega või tagumikuga või looduse peal,
näiteks puu kõrval istute ja olete. Võite teha mingit hingamist, tundub, et täitute selle hapnikuga ja ajadega oma pea ringi käima ja lihtsalt leida see vaikus ja rahu ja juurdumine sellesse hetkesse. Kontrollida oma hingamist, et leida usaldus hinguses. Väga hea. Sisse hingamine on see, kus me surume oma kopsud laiaks. Sest see on tohutu survejõud, mis üritame kopse kokku suruda maa atmosfääris. Ja välja hingates lõdvestume. Siis kontrollime ja usaldame samal ajal. Mõnes mõttes oleme tuvalised olendid, kes on harjunud hea ja halvaga, aga unustame hea ja halva ära ja vaatame asja nagu rohkem praktilisest vaatenurgast, et mis on kõige hullem asi, mis siin toimub teis. Ahaa. Te elate oma elu ja näete seda, mida näete. Eks siis enam hullemaks ei saa minna, te olete juba nagu kõige sügavamas sita sees, eks ju. Ja saab paremaks minna. Et kui võtta, et nagu kõige halvem toimub praegu, siis saab paremaks minna. Selline katarit, mis on üks kristluse selline vaimuteadvuse hoidjate kogukond, kes tulid suure liiniga, pärinesid esseenidest nende teadmised ja nii edasi. Esseenid, kes olid niimoodi valguse vennaskond ja valguse ordu. Need katarid vaatasidki, et ei ole nagu taevast ja põrgut. Ei ole siis tuaset värki, vaid et maa peal ongi põrgu, kõige hullem, mis saab juhtuda. Ja nad elavad siin. Ja olid hästi praktilised, pragmaatilised, aga hästi helged ja selged, et neilt on pärinud tohutu hulk ülestõsvaid laule, esoteerilisi laulutraditsioone ja inspireeritud on ka paljud, et näiteks Gregoriuse laulud on väga tihedalt seotud selle katarismiga. Et olen praktilised ja pragmaatilised. Siis esseenide ordu, mis asus seal pojamaal, meie elame vaata emamaal siin, Maarjamaal, eks ju, või elame hoopis, huvita, millise Maarja järgi Maarjamaal on nimetatud, ma ei teagi seda, selle ma pean järgi uurima, siis süveneme edasi sellesse, aga pojamaa, kus Jeesus sündis, tänapäeva Iisrael. Siis oli valmistatud ette, selleks pikka aega, et sünnib selline kõrge vaimse teadusega inimene, kes aitab puhastada maa sellist karma võret, et seda nagu hakata maha koorima. Ja esseenid hoidsid teadvust elasid hästi lihtsalt sala ja tihti lugu hästi eraldatuna. Nad olid toortoitlased, elasid sellistes hästi lihtsates ja samas hästi ilustatud geomeetrilistes linnades või külades pigem. Ja olid kogukonnad Lõuna-Prantsusmaani ja Mustamere äärde eri kohtadesse välja ja ka Egiptuses ja nii edasi. Ja nad hoidsid siis valgusteadvust. Ja nüüd on meil siin valge vennaskond, Bulgaarias valge vennaskond, kes käib iga aasta suvel
mägedes tegemas rituaale ja pühitsusi. Saamas nagu sellist väge ja tuge. Loomas sellist maale, sellist helget, sellist jõudlust. See oli hästi põnev, et käisin nüüd 2 aastat tagasi seal Bulgaarias suvel. Samal ajal kui see Valge vennaskonna kogunemine oli. Aga oleks ma jõudnud sinna mägedesse. Aga käisin, nüüd jõuame jälle sinna kohta, mis ma enne rääksin, sest Agni joogast. Ja siis üks inimene kirjutas raamatu, kus ta võrdub seda Agni joogat ja siis vanga neid tarkuse sõnu. Ja käisin seal vanga kodus. Hästi tore koht. Rupite. Ja siis seal kõrval on selline linn nagu Meteora. Ja siis seal on selline suur meteoori kraater, kus see vanga elas. Ütles, et seal elas selline kosmose tsivilisatsioon kunagi ammu. Ja siis tema seal kodupaigas tuli, nendest oli hästi palju kuuma veeallikaid, kus tuli tulikuum vesi, mida ei saanud nagu katsudagi kõrvetas, kus oli hästi palju seda fluori, fluoriiti. Ja siis oli kilpkonnasid ja noh, Bulgaarias oli igal pool kilpkonnasid ja viigimarja puid. Viigipuid. Super, super maa. Soovitan. On odav maa on ka, et tahate paradiisi päikest puuvilju täielikul puuvilja ja kitse justu toor toidul olla, siis oske Bulgaarias omale maad. Väga soovitan. See on maa, mis elab täitsa teises ajastus. Mingi uhke auto katkise küla maja ees, kus on auklik tee ja siis lähed sinna maja aies sisse, vaatad hoopis palee. Ja siis kõrval ongi hoopis mingid vanad mingid autod või siis hobuse need kaarikud ja et see kontrastid väga äge. Aga Bulgaarias ise on lollid. Nad eristavad šašlõkki ja veini tegemist küpsetele puuviljadele, mida neil on nii palju külluses. Et sellepärast on ka hea Bulgaariasse minna, et saab väga hästi ära kasutada sealselt varas, neid kohalike üldse ei huvita see. Aga igatahes seal vanga juures oli hästi põnev. Käisime seal ringi ja vaatasin vanga maja läbi, siis siin on ehitatud kirik või see on tempel. Ja vanga ütles enne suuremist, et ärge minu jaoks mingit püha koda ega templit tehke, ärge kummardage mind. Ja noh, loomulikult siis ehitati tempel. Et keegi ka teda kummaldada saaks ju. No ikka juhtub nii. Ja siis seal vanga maja lähedal olid ühed sellised savi, sellised mõlkad või savi, sellised asjad, kus sai nagu minna põherdama. Ja see on selline väli ja siis on hästi palju inimesi, kes kõik ujumis riiete vahel lihtsalt põherdavad savi sees, kuumas vees ja siis ma peatsin oma riided nagu paha aimamatult niimoodi ühte kohta rippu, kus olid nagid ja ja siis pärast peale selle mõnule, mis niimoodi lähme vaatama ja ahaa, raha kotti pole. Ja siis olid mustas poisid seal enne, kes nägi, kus ma riidest ära võitsin. Ja siis kui me nagu läksime sinna kümblema, siis need mustas poisid panid täiega kähku minema. Noh, mustased on tihti sellised. Osa stereotüübid toimivad, ma luban. Aga seal Bulgaarias, mis oli hästi huvitav, oli see, et sain ühendust sellise muise tsivilisatsiooni energiaga. Sama, mis seal vanga juures oli tunda ja mis tsivilisatsioon ühendab meid. Eestlust selle lindude keelega ja sellise algse inimesega. See öeldakse, et sellise algne inimene vormiti kusagi see Rumeenia juures välja või see praegune inimene, kes mis keha me kanname. Noh, siin on nii palju selliseid sugemeid ja asju. Ja seal Bulgaarias oli tunda neid ühte rahvast, kes oli väga nagu need
kes hoidsid seda sarnast teadust sellele hüperboorea teadvusele, kes meie rahvast tuleb. Ja see panin kokku. See teine koht, kus ma käisin tol suvel, oli Etruuria, ehk see Toskana, Itaalias. Ja panin kokku see lindude keelt valdavate rahvaste nagu sugemed. Ja siis noh, teate, mis see Veneetsia linn tähendab? Vene. Venelased. Vene. Vene. Paat. Ja on üks hästi hea sinna teadustöö või selline keele uurimisartikkel. Praegu või tule teaduse nimi filoloogiline teadustöö. Sellest, kus üks professor uurib neid vanade veneetide, veneetslaste keelt ja sõnu ja avastab, et need on väga sarnase nagu ülesehitusega soome-ugri keeltele. Ja siis võis olla nagu selline ühendus, mis tuli siit nagu täitsa Põhjaväest Veneetsiasse ja Põhja-Itaaliasse, kus oli ka see Etruuria, kes oli nagu sellised taeva vägede, ehk ilmaga ja lindudega ja linnukeelega hästi ühenduses. Ja siis sinna Bulgaariasse, kus olid need inimesed, kes hoidsid seda nii-öelda puhast, huvitav sõna tuleb, puhast Jumala teadust. Ja. Võt, selleni jõudsin. Ja siis tagasi Põhjalasse, hüperbooriasse, kus oli selline maa valguskoodid, valgus DNA elab ja on aktiveerunud. Ja siis ma nägin siin, et Eesti on põhitsetud Neitsi Maarjale. No siis ikkagist ema maa, nagu ema laev, nagu teate, siin suur laev, siis on need väiksed piloodid. Ema maa. Ja me oleme põhimõtteliselt samal laiuskraadil nagu see Iisrael. See on sama kell, mis meil, pojamaal. Ka huvitav. Ja millegi pärast nii väga taheti see ema maa ära vallutada. Metsa. Kes teeb metsa ristisõja? See on sama nagu loll energia, kui praegu võime kohata neid valikud, mida tahetakse nagu siin maailmas teha ja inimestele peale suruda. Siis lollus näeme väga palju ja loodame, et üks päev see lollus saab läbi. Et lolluse saab kaikaga välja või kas lolluse saab armastusega välja. Eks, kes seda teab. Aga jah, et selline oli tänane jutustamine. Et vaadaks seda veebilehte ja andke mulle mõtteid, mis seal võiks olla. Mulle meeldib selline minimalistlik stiil endale, et võimalikult palju asju ära kärpida, et oleks less is more. Yeah. Ja teilegi hinge sõnumeid kanaduste isiklikust algmustrist, kosmilisest päritolust või teie hetke nagu nendest agendadest ja mis see sõna on, paatosest või? Aatosest ja 2-3 lehelge pikk. Siiani on olnud väga hea tagasiside. Soovitan. Ja tellige mu raamatut. Oske minu käest või siis oske siin sooduskood Oske Rahva raamatust. See on praegu miinus 49% netipoes saate. Või oske minu käest kallimalt. Ma olen aus ärimees, et oske kallimalt minu käest. Aga jah. Et järgmine kolmapäev näeme kell 18:00. Ja siis ma näen, et siin Daniil vaatab, kellega me teeme järgmine esmaspäev sellise omavahel, sellise vestlust saata. Tegime seda
üleeile ka rääkisime unenägemisest ja ka see Matrixist ja kas see reaalsus on nagu meie enda nagu simulatsioon või kelle stimulatsioon see on. Et vaadake ka seda. Ja siis tegin see Toompea jaoks ühe meditatsiooni ülestõusmispäeval. Et vaadake, tehke seda ka. Et meil on vaja vabastada sealt energiaid ja muuta kollektiivselt seda ühisteadust. Et see meditatsioon on palju sellist huvitavat vastukaja toonud. Et soovitan proovida. Ja siin Daniil kirjutab, et simulatsioon. Ja et järgmine kolmapäev kell 18:00 simulatsioon Simoga. Tulge ja kohtume. Ja äkki siis on juba mikrid. Või seekord on veits parem kaamera. Aga ma ei garanteeri mitte midagi. Ma veel mõtlen siin, kuidas need süsteemi kõige paremini luua. Aga tore oli. Et, minge jooge kasemahla, hapendage seda. Pange siia neid sarapu küljest neid ususid või asju. Ajage hapnema ja saate keha pH-le kõige sobivama joogi üldse. Ja nägemist. Minu nimi oli Simo.